Тӗп хулара пурӑнакансене темиҫе кун ӗнтӗ лайӑх мар шӑршӑ канӑҫ памасть. Юханшыв порчӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансем тата ӗҫлекенсем пушшех шар кураҫҫӗ. Мӗн пулнӑ, шӑршӑ ӑҫтан тата мӗн сӑлтавпа тухать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пӑнтӑх шӑршӑ хулари чи илемлӗ вырӑна тыткӑна илнӗ. Иртен-ҫӳрен сӑмсине хупласа иртет. Май килсен вара ҫак тӗлтен аяккарах иртме тӑрӑшаҫҫӗ. Каяш шӑрши кӗрет. Кунта канма, хулана курма килекенсем умӗнче намӑс теҫҫӗ ҫынсем. Хулари пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравлакансем те сахал мар пулнӑ. Учрежденин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, шыв тӗсӗпех паллӑ. Планктонпа ӳсен-тӑранран килекен шӑршӑ ку. Хӗвел хӗртме пуҫласанах ҫӗрме тытӑнать вӑл. Ҫурҫӗр ҫиле вара шӑрша хула ҫийӗн сарать. Ҫынсем шыва тасатасса кӗтеҫҫӗ. Анчах кунта тепӗр ыйту сиксе тухать, ҫакна камӑн тумалла? Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнче ӗҫлекенсен шучӗпе юханшыв порчӗн. Порт пуҫлӑхӗ Ванифатий Шайкин вара пач урӑхла шутлать. Пирӗн ӗҫ пассажирсене турттарасси, шыв ҫине тасатасси мар. Роспотребнадзор пӑнтӑх шӑрши ҫынсен сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ маррине пӗлтерет. Синоптиксем те ҫил хальлӗхе ҫурҫӗр енченех вӗретеҫҫӗ. Эппин, чӑтмалли е Атӑл хӗррине уҫӑлма кайма тӑхтамалли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев.